Che réra oreháicha ka'aguyháicha karai okaygua. Ko'ã mitãmimi oĩ pende rekohápe. Peẽpa napeñesentí, peẽpa ndaperekói familia, peẽpa napeneñétoi, napeneñétai, ndaperekóipa pe korasõ, ndaperekóipa pe sentimiento, pe mitã, peẽpa ndapeikuaái pe mitã ndanoĩva hógape, pa ovy'áta pe mitã, ha'ekuérapa oipokuaáta. Aipotaiténgo peñandumi pe ore como tamói, como abuelo roiméa tataipy rupa ha'éva ka'apotýpe. Ore roñandu hasýpe ore korasõ rohechámo ore mitãkuerami mba'éichapa ko'ápe ko tetãme ha'ekuéra oñevanga'i okuapy. Noĩri ha'ekuéra hekohápe. Oiméramo ndovy'aimi, oiméramo ndahasyimi, ngorovy'áta, roagradeséta ñande Ru Tupãme. Ha aipotaite che ruvichakuéra, peñandumi pe ore roñandúva, pemoingemi pene korasõme ko'ã mitãkuéra tovévarã voiete pembojevymi jey orembojevymi ore rekohápe, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oĩ jey ha oñandu jey pe ore rekomi ha'ekuéra upépe. Néi ha'éramo che ruvichakuéra, oiméramo ogolpea che palabra-pe tetã ruvichakuéry, presidente de la República, ministro de Interior, presidente del INDI, aipota mante che disculpa ha Tupã, Tupã Ruete ñe'ẽchete mantengo oikuaa ore orendie ko sacrificio tuichaite rohasa ore ko'ápe. Néi ha'éramo pe rupi peve peve che che ayvumi.